Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Depuis qu'elle est mariée, la reine s'ennuie terriblement. Pourtant, elle aime tendrement le roi. Mais ce palais glacé, ces soldats marchant au pas, ces serviteurs démodés, elle les trouve tristes à pleurer. Enfin, une nuit, la reine met au monde son premier bébé. « Mon ami, mon roi, regardez comme cet enfant est beau, qu'il est trognon. J'adore les enfants. J'espère que nous en aurons énormément. » Ils en eurent 12 exactement, les uns après les autres, évidemment. Des bruns et des blonds, des filles et des garçons. Voilà le roi et la reine à la tête d'une belle marmaille. La reine a décidé de s'occuper elle-même de ses enfants. Elle les aime tant. Elle nourrit les bébés, elle nettoie leurs petites fesses potelées en faisant des hareux et des bousi-bousi. Le roi s'écrie « Majesté, quel langage pour une reine !» Mais la reine réplique « Très cher, laissez-moi faire. Moi, je sais parler aux bébés. » Pour ses enfants hauts comme 3 pommes, elle prépare des repas royaux et elle rit aux éclats quand elle reçoit de la purée de carottes sur sa robe de satin. « Majesté, quelle tenue pour une reine !» Mais la reine répond « Mon roi chéri, un peu de patience. C'est difficile d'apprendre à manger, vous savez. » Avec ceux qui savent marcher et courir, la reine fait la course dans les couloirs. Elle descend l'escalier sur la rampe. Ça fait bien rire les soldats. La reine est très fière de sa marmaille. Enfin, ce palais est plein de vie. Mais le roi n'est pas toujours de cet avis. Un jour, il pique une énorme colère. « Majesté, c'est assez. Vous ressemblez à une clocharde, votre marmaille ne fait que des bêtises. C'est moi le roi et j'ai décidé que tout allait changer. » La reine est horriblement vexée. Elle s'écrie « Puisqu'il en est ainsi, je pars, et ma marmaille aussi. » Au début, le roi est soulagé d'avoir un peu de calme. Mais quand vient le soir, il regrette de s'être mis en colère. Il pense à sa pauvre reine et à ses 12 enfants, seuls dans la nuit, et il envoie ses soldats et ses serviteurs à leur recherche. La reine a trouvé refuge dans une bergerie. Elle est furieuse. Mais les enfants réclament leur papa roi. Ils pleurent, ils crient qu'ils veulent rentrer. Or, pendant ce temps, les brigands du pays ont appris que les soldats et les serviteurs étaient partis et que le roi est seul. La reine, qui a passé une très mauvaise nuit, revient juste à ce moment au palais. La marmaille chuchote, la marmaille complote. En un clin d'œil, avec de la purée, de la terre et de la confiture, il se transforme en monstre dégoulinant et il saute en hurlant sur les brigands. Les brigands, verts de peur, déguerpissent en claquant des dents. Quand serviteurs et soldats, désolés de n'avoir pas retrouvé la reine et ses enfants, rentrent au palais, tout est déjà arrangé. Tout le monde s'est lavé, embrassé, réconcilié. Le roi félicite la reine d'avoir habitué ses enfants à avoir de si bonnes idées. Dans la vie, un peu d'ordre et quelques règles, ça n'empêche pas la fantaisie. Et désormais,
il n'y a pas plus fiers de leur marmaille que la reine et le roi. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Il y a du mystère, des farces et des secrets, de la tendresse, des rires et des câlins. Avec les rêves, on va comme de rien dans les pays lointains. Venez, venez, mesdames et messieurs, entrez pour voir mes belles histoires. Venez, venez, les petits et les grands, ouvrez les yeux tout grands. Depuis qu'elle est mariée, la reine s'ennuie terriblement. Pourtant, elle aime tendrement le roi. Mais ce palais glacé, ces soldats marchant au pas, ces serviteurs démodés, elle les trouve tristes à pleurer. Enfin, une nuit, la reine met au monde son premier bébé. « Mon ami, mon roi, regardez comme cet enfant est beau, qu'il est trognon. J'adore les enfants. J'espère que nous en aurons énormément. » Ils en eurent 12 exactement, les uns après les autres, évidemment. Des bruns et des blonds, des filles et des garçons. Voilà le roi et la reine à la tête d'une belle marmaille.